2, 3 y... Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. Los gatos maullan, miau, miau, y los perros ladran, guau, guau. Los pájaros trinan, los pollitos pían, pío, pío, pío. Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. El burro rebuzna, ¡ia! ¡ia! El caballo relincha, ¡i! ¡i! El chancho gruñe, ¡oink! ¡oink! La gallina cacarea, ¡coc, coc, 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 coc! Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. El mosquito zumba, la oveja bala, me, me. La vaquita muge, y la rana croa, croc, croc, croc. Las personas hablan, los animales no, pero se comunican usando una voz. Las personas